Benvenuti! Oghje a Fabricuccia apre e so porte à u veranu. Sbuccianu è muscanu i fiori è cù i nostri ospiti chì ci venenu di a scola di Ponte Leccia, videremu rinvivì a natura. Avà hè ora d'apre e nostre porte cù l'attellu di teatru è Petru chì ci aspetta. Chì belli sti fiori, ah, chì belli. Salute à tutti! Salute, Francine! Ma chì site digià in traccia d'appuntà u decoru? È eiu emu messu appena i fiori per decurà appena sta scena, eh? Allora, ma eiu sò in brama di ghjucà cun voi, allora chì femu cù sti fiori? Bè, ti prupongu di scopre a cunsigna cum'è sempre, eh? Ah, iè, dunque, cuminciemu. Quale hè chì hà da leghjela? Noah, chì hà da leghje a cunsigna. Passà d'un'emuzione à l'altra, mentre a nostra scenetta. Passà d'un'emuzione à l'altra mentre a vostra scenetta. D'accordu, allora, emuzione ne cunniscimu parechje, eh? Iè. Emuzione ci n'hè assai, ma chì cunniscimu, per esempiu? Emu à piglià l'emuzione primarie, micca quelli cumplicati. Allora, chì cunnosci tù, Joanne, cum'è emuzione? A gioia. A gioia, brava. È tù, Francescu? A paura. A paura. È tù? A zerga. A zerga, ellu mi pare ch'ellu faceva a zerga. È tù, Luca? A tristezza. A tristezza. Bon. Simu micca tristi à a Fabricuccia. Nò, ma l'emuzione ghjovanu sempre, ancu puru a tristezza è a paura, sò utile in a vita. Iè, hè vera. Allora. O zitè, passemu à u teatru. Eiu vi prupongu un primu eserciziu. Iè. U faci cù noi? Cù piacè. Allora, vi prupongu di viaghjà in u spaziu, d'accordu? Allez, viaghjate puru in u spaziu, viaghjate. Donc, occupemu tuttu u spaziu, bè. Occupate tuttu u spaziu, ùn ci hè micca à seguitassi, occupate puru u spaziu, eh? È quandu pichju ind'e mani, ci vole à girassi versu u publicu è ci vole à fà un'emuzione. L'emuzione ch'o dicu eiu, eh? Allez, viaghjate, ci vole à truvà i tufoni, eh? Ùn vi seguitate micca, eccu, attenti, fatemi a tristezza. Allez, viaghjate, viaghjate in u spaziu. Avà, m'avete da fà torna una bella paura. Bravi, allez, viaghjate in u spaziu. Oh bè, iè. Eiu ciò ch'o ti prupongu di cuntinuà à travaglià cù sti zitelli, chì à mè mi tocca à andà à truvà Fanù, aghju a brama di cantà dinù, eh? Allora. O zitè, travagliate bè? Iè. À dopu! À dopu, Francine. Salute! È Francine. Quì sunemu digià, cumu và? Và bè, è tù? Và bè, stà à sente, sò cuntenta chì oghje à a Fabricuccia ci sò tanti fiori. Iè. È sai chì à mè mi piacenu i fiori. M'aspettava chì t'aghji un mazzulu di fiori per mè, ma ùn ci hè nunda. Eh bè, stà à sente, per tè un mazzulu di fiori. Iè. Ùn ti tengu micca abbastanza caru. Oh là là, ciò ch'ellu m'hà dettu, ùn mi tene micca caru. Peccatu per noi. Ma chì ci emu à truvà a surtita. Allora, chì femu quì oghje? Allora, o zitè, chì canzona cantemu oghje? Cantemu a canzona di u Pianu. A canzona di u Pianu. A cunnosci? Ma, bella sicura chì a cunnoscu. A ci pudemu cantà appena? Allez, vulinteri. Cantemu? Cantemu o micca? Iè. Trè, quattru. Marc'Andria è Petru Simone andavanu inseme in lu pianu. Caminendu strappavanu fiori è friscavanu pianu pianu. Canta ancu tù. Marc'Andria è Petru Simone andavanu inseme in lu pianu. Chì bella canzona, eh? Magnifica, iè, veramente. Allora, sai chì questa hè una canzona chì hè stata scritta da Ghjuvan Paulu Poletti? U famosu Ghjuvan Paulu Poletti. Chì hà scrittu tante bellissime canzone per cantà u populu corsu. È po, sai, ci n'hè una chì mi piace. Quale hè? Quella di a Muntagnese, a cunnosci? Ah, possu pruvà. Voli cantà? Ah, eiu accumpagnu. A cunnosci, zitè, sta canzona? State à sente una bella voce. Quì sò surgente curtese è di lume l'eternu sughjornu. Quassù per e muntagnese, s'è tù ci torni mai un ghjornu. Ùn la cunniscite micca? Nò. Nò. Ci vole à amparalla questa. Ampareremu una prossima Fabricuccia. Allora, pensu chì avete u travagliu. Iè. È chì à mè mi tocca à andà à truvà i mo zitelli per fà appena d'arte plastiche, è chì oghje noi ricevemu un bellu mazzulu di fiori. À Manueli mi dannu carme, cum'è tè. Aspetta, induve vai? Ci vole à presentà sti zitelli. Oh, dì chì hè vera, ma perdu u capu, vedi, mi faci perde u capu. Fai, allora, presentali. Avemu Jean-Baptiste, Chiara Stella, Antoine è Camille. Cusì cari ch'elli sò. Speru chì tù riesciarai à discitalli appenuccia, eh? Sò micca ciò ch'elli anu, forse chì dopu portu u caffè. À dopu, zitè, travagliate bè. Allez, attacchemu à travaglià. Salute, zitellucci. Salute. Cumu andemu? Và bè. Allora, sò cuntenta di ritruvà u mo gruppu di Bastiacci. È po oghje emu una tematica à a Fabricuccia, hè i fiori, sò i fiori. Dunque, eiu aghju decisu di fà vi fà un bellu mazzulu di fiori, di tutti i culori, chì ne dite? Iè. Vi pare semplice o micca? Assai. Iè. Chì ne dici tù, Lisandrina? Hè semplice l'affare o micca? Iè. Iè, eh? Allora, prima di cumincià u nostru attellu, zitè, v'aghju da prisintà. Avemu cù noi Francesca, avemu cù noi Andria, Lisandrina è Pierre-Jean. Salute à tutti è benvenuti. Dunque, vidimu appena u materiale per fà sti fiori. Avemu a carta, eh? Carta di tutti i culori, dinò stecchi di legnu, per fà li u so fustu. Trisore. Trisore, appena di scotch. È tuttu què per fà un bellu mazzulu di fiori. Allora, guardate, v'aghju da fà vede digià cumu fà cù sta carta quì, l'aghju digià tagliata una prima volta. Pigliate a so carta, a mettite nant'à u steccu di legnu, u tenite cusì di sottu. Dunque, una volta ch'avete fattu u giru cusì, li mettite u so pizzatellu di scotch perch'ellu tenissi. Mettitelu, ch'ellu tenghi. Eccu. Eccu, dopu l'aprite. Vidite? Allora, s'è vo vulete, s'ellu vi pare troppu simplice cusì, li pudete mette, nò, torna un antru giru. D'accordu, emu capitu? Allora, què serà dunque l'esempiu da seguità. Cuntinuemu à taglià sta carta verde? Sì. À chì ne simu? Allora, fate vede. Allora, mentre vo tagliate a carta verde, o zitè, eiu aghju da andà à fà a spia à l'attellu di teatru. Shh, ùn fate rimore chì Petru mi pò piglià mentre ch'eiu facciu a spia. Bon, allez, emu à ritruvà torna sti fiori. Ehi, rimettitevi in pusizione, cusì. Avà vogliu vede i fiori per nasce, perchè quì aghju sempre vistu i zitelli. Aghju vistu à Francesca, aghju vistu à Giovanni, Noà è Luca. Ah, vogliu vede i fiori. Allez, Noà sì cullatu troppu in furia. Allez, rifatemi sti fiori. Vogliu vede belle emuzioni. Bravi. Iè. Bravissimi, bravissimi. Bon, allora, avà ci vulerebbe à fà ne persunaghji di sti fiori. Chì ne pensate? Iè. Eh? I pudemu fà parlà, eh? Chì poi dì tù, per esempiu? S'è no femu, pudemu cumincià cù a gioia, dopu pudemu mette appena di zerga, appena di paura, chì pudemu dì, per esempiu? Eh? Bon, emu à pruvà, pruvemu. Allez, mettitevi in piazza è eiu mi mettu quì nant'à u latu. Allora, quand'è vo site pronti, allora, cuminciemu cù a gioia, eh, allez. Và bè. Eccu. È Ghjuvanni è Francescu mi dite una frasa cù a gioia. Cusì bella a vita cù stu sole! Ah, bravu. È voi mi pudete dì una frasa cù a tristezza. È noi chì simu à l'umbria, ma stà ciucciu ciucciu. Ch'hà dettu? È noi? È noi chì simu à l'umbria, ma stà ciucciu ciucciu. È noi chì simu à l'umbria, ma stà ciucciu ciucciu. Iè, dai, cuntinuemu. Dopu. Cum'hè bella a furesta stamatina! Bon, voi sempre nant'à a gioia. Avà, ghjuchemu un pocu à paura. Allez. Luca è Noà, chì pudete dì avà? Avete un'idea? Ma l'arburi sò tamanti, nò? Allez, pruvate. Ma l'arburi sò tamanti, nò? Iè, d'accordu. Allez, ricuminciemu da u principiu è pruvemu à fà tutta a scenetta. Allez. Allora, guarda, s'è tù faci cusì, ùn poi micca. Guarda. Guardate, o zitè, vi facciu vede torna una volta. Tù ti sbrogli, Andria, eh? Ah bon? Ah bon? Iè. Ùn trovu micca. Guarda, Pierre-Jean, ci vole chì tù teni cusì, s'è tù voli, a to carta, È chì tù fessi u giru, tenendu i sottu, vedi? Cusì, appoggi. Allora, cuntinua à dì lu tù. Aghju da vede a mo amicuccia Lisandrina. Fammi vede. Iè, quasi quasi ci sì ghjunta. Aspetta, l'emu da cullà appena. Per piattà u steccu di legnu. Brava, taglia u scotch. Ah, ma quale hè chì cunnosce appena i fiori quì? Lisandrina, tù chì cunnosci cum'è fiori? Quali sò chì ti piacenu i fiori? E rosule. E rosule, hè vera chì sò magnifiche. È ci hè una particularità per e rosule. Ci n'hè chè d'un culore? Nò. Nò, n'esistenu parechji. Chì cunniscite cum'è culori? Rossu è biancu. Ci sò e gialle, rose. Chì mettimu? Iè, rosse, gialle. Rose. Rose, iè. Allora, và bè, chì faci tù? Bah, scherzu. Iè, guarda. Iè, dunque, hè vera chì, bon, a rosula dinò hà una particularità, sapete chì fiurisce parechje volte à l'annu, eh? Dipende di a varietà di a rosula. O zitè, mentre vo fate i vostri fiori, eiu aghju da andà à stà à sente Fanù. Shh, fate micca rimosciu, aghju da vede ciò ch'elli cantanu. Bravo. À noi, o Chjara Stella. Nantu u pratu pascenu l'agnelli, portanu tintenne è campane. Forte, eh? Iè. À tè. Nantu u pratu pascenu l'agnelli, portanu tintenne è campane. A mi canti? Iè. Trè, quattru. Nantu u pratu pascenu l'agnelli, portanu tintenne è campane. Magnificu. À noi, Antoine. A ghjumenta galoppa, galoppa, à tè. A ghjumenta galoppa, galoppa. Scurtata da tanti cavalli. Scurtata da tanti cavalli. A mi poi cantà? Iè. Trè, quattru. A ghjumenta galoppa, galoppa, scurtata da tanti cavalli. Perfettu. Bravu. Allora, a mi poi rifà torna una volta. Forte. A ghjumenta galoppa, galoppa, scurtata da tanti cavalli. Bravu. Senza sproni cù a chjoma sciolta, vanu in libertà per li valli. À tè. Senza sproni cù la chjoma sciolta, vanu in libertà per i valli. A mi poi cantà? Sì. Allez. Trè, quattru. Senza sproni cù la chjoma sciolta, vanu in libertà per i valli. Allez, tutti inseme. A ghjumenta galoppa, galoppa, scurtata da tanti cavalli. Senza sproni cù la chjoma sciolta, vanu in libertà per li valli. Trè, quattru. A ghjumenta galoppa, galoppa, scurtata da tanti cavalli. Perfettu. Cum'elli cantanu accantu. Allora, è voi, sti fiori, chì dicenu? Ma chì scumbatti, Andria? Bè, facciu un fiore. Faci un fiore, è què hè appena faticatu u fiore, nò? Iè. U trovi micca appena faticatu, hè stancu què? Appena. Appena. Allora, zitè, in Bastia ne truvate fiori? Iè. Iè. In cità, iè, ma sò sempre chjuchi. Iè. Ùn sò micca troppu grandi. Allora, quì ci n'hè parechji, avanza propiu, eh? Sò bellissimi. Chì n'hè da fà di tutti sti fiori, dopu? L'emu da dà à l'ape. Cusì averemu... À quale? L'emu da dà à l'ape, cusì averemu di più mele. Ah, iè, eh? Mele, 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 mele. Ti piace à tè u mele? Iè. Iè? È induve metti u mele? Nant'à i canistrelli. Ah, faci mele è canistrelli. È tù chì manghji a matina? Canistrelli. Va bè. Lisandrina, u to fiore dinò hè appena stancu, eh? Allora, cuntinueghji. Chì faci tù? Ti metti à u riposu? Iè, sò in vacanza, allora provu di prufittà appena. Sì in vacanza? Bè, iè. Sò in vacanza, eiu prufittu appena. Iè, bè, prufittane per fà dui fiori. Allora, cuntinuemu. Chì ci ne vole assai, eh? Simu quì per fanne un mazzulu. Bellu, bellu zeppu. O zitè, mentre no cuntinuemu à fà i fiori, Vi prupongu d'andà à ritruvà a nostra cara Lucia, chì hè andata à spassighjà da e parti di un'antra isula chì si chjama Malta, in pienu mezu di u Mediterraniu. À tè, Lucia! Mentre chì vo fate i vostri mazzuli, eiu mi ne passu à a crucivia di u Mediterraniu in l'isula di Malta. A pusizione di stu statu indipendente dapoi 1964 l'hà datu un'impurtanza strategica longa i seculi. Tutti i populi sò scalati quì è anu praticatu i porti di l'isula di Malta. È spassighjendu per a capitale, a Valetta, scuprimu soprattuttu i vistighi di a culunizazione inglese è a stampa di i cavalieri di San Ghjuvà di Gerusalemme. D'altronde, quandu aghju vulsutu visità e tombe di sti cavalieri, aghju scupertu a ricchezza barocca di a cattedrale di a Valetta. Hè ancu un'opera di u mio artistu preferitu, una pittura di u maestru talianu Il Caravaggio. Dopu à un girettu nant'à unu di i so battelli tradiziunali, hè ora è tempu d'andà à u teatru. U Teatru Manuel, custruitu in 1731, hè u terzu più vechju d'Europa. Hè ispiratu da u teatru sicilianu Santa Lucia è hè sempre in attività. À prestu, è speru chì un ghjornu averete a pussibilità di scopre sta cità di A Valetta, classificata sana sana à l'UNESCO. À ringraziatti, cara Lucia, ci simu campati. Allora, o zitè, à chì ne simu? Hè compiu stu mazzulu di fiori? Ci ne sò parechji, eh? Iè. Allora, chì ne dite? Site cuntenti di u vostru travagliu? Iè. Iè? Sì sicuru, Andria? Iè, bon, in vacanza ùn si travaglia micca nurmalamente, eh. Dimmi appena, pensi chì l'ape averanu di chè manghjà, fà zuccaru, mele? Enfin bon, cù a carta. Oh, tù allora ùn sì micca un pueta, eh? Quantunque, quale l'hà da offre sti fiori? À e nostre mamme. Iè, à e vostre mamme. È tù, Francesca, chì n'hai da fà di i fiori? Ùn sai ancu? Nò. Eiu l'aghju da dà à mè. Ah, per tè l'hai fatte. È tù, Lisandrina, chì n'hai da fà? L'aghju da dà à mo mamma. Iè? È à mè nò? Unu o dui. Unu o dui, micca di più, hai ragiò, tenili puru. Ma o zitè, vi ringraziu è po vi dicu à prestu è eiu vocu à truvà à Petru per fà mi appena di teatru. À vedeci! À vedeci! Allez. Oh bè. Iè, Francine. Allora, mi tricava di vene è di vede ciò ch'hai appruntatu. Allora, mi possu mette accantu à tè? Mettiti accantu à mè. Allora, emu fattu, simu in traccia, o zitelli. Fatemi una bella scenetta. Simu in traccia di fà fiori chì sò per nasce è dopu lampanu une poche di frase, secondu e so emuzione. Allez, andate puru. Vi guardemu sinu à a fine, d'accordu? Sò cuncentrati, eh. Ma và. Cuminciate, allez, cuminciate. Cusì bella a vita cù stu sole! È noi chì simu à l'umbria, emu stà chjuchi chjuchi. Cum'hè bella a furesta stamatina! È l'arburi sò tamanti è ci facenu l'ombra! Chì hè? Mi pare di sente un rimore stranu. Un rimore stranu? Chì hè? Animali! Allora ci emu da fà inciaccà. Bravu. Mi pare di sente u ventu. U ventu? Una timpesta! Ma face un caldu in corpu. U focu! Iè, bravi. Ah, u focu ùn hè micca bè per a furesta, Noà. Ch'ellu... Ch'ellu brusgi quellu chì hà messu u focu! Ah, di più in serra, ch'ellu brusgi! Ch'ellu brusgi quellu chì hà messu u focu! Bravu. Bon, avà ci vulerebbe à finisce, purtà cù a gioia, allora. Ah, allora, emu cuminciatu cun chè, allora? Allora, c'era a gioia, dopu ci hè stata a tristezza, iè, dopu a zerga, nò? Tù a facivi a zerga, falla appena. Ch'ellu brusgi! Ch'ellu brusgi quellu chì hà messu u focu! Ùn vogliu micca scuntrallu quand'ellu hè in zerga, eh? È avà finimu, ci vole à rivene dunque à a gioia per finisce a scenetta. Chì pudemu dì? Sentu una goccia! Sentu una goccia! Ma piove! Ma piove! Ripiglia, ripiglia! Sentu una goccia! Sentu una goccia! Ma piove! Simu salvi! Bravi! Allez, ricuminciate una volta, allez. Allez, ci cuncentremu, ci vole à avè tutte st'emuzione nant'à i vostri visi, eh? Allora, cuncentratevi, eh. Eiu sò à u spettaculu, sò ghjunta quì per vede un spettaculu, eh. Ci mettimu cun elli. Ah, sè tù voli, allez. Allez. È mettiti quì, è eiu mi mettu cù sti dui quì. Allez, cusì femu e listesse frase chè elli, elli a sanu, allez. Allez. Criscimu, iè, simu fiori. Ah, cuminciemu cù a gioia, Francescu è Ghjuvanna. Cusì bella a vita cù stu sole! È noi chì simu à l'umbria, emu à stà chjuchi chjuchi! Cum'hè bella a furesta stamatina! È l'erbe sò tamanti! Ci facenu l'ombra! Ci facenu l'ombra! Sentite! Mi pare di sente un rumore stranu. Chì hè? Chì hè? Animali! È allora? Allora ci emu da fà inciaccà. Innò, mi pare di sente u ventu. U ventu? Una timpesta! Face un caldu d'un corpu. Oh. U focu! Ch'ellu brusgi quellu chì hà messu! Iè, iè, ch'ellu brusgi! Simu noi ch'emu da brusgià. Simu noi ch'emu da brusgià. Ma... Ah, nò. Mi sentu una goccia. Ma una goccia, sì. Ma piove. Ma piove. Simu salvi! Bravi, zitelli! Bravi! Anu travagliatu propiu sti zitelli oghje, eh? Emu vistu tante belle emuzioni. Chì ne dite, o zitelli? Era bè o micca, Noà? Ti sì campatu? Iè. À mè m'hai fattu paura quand'è eri in zerga, eh? Veramente, parii un leone. O zitè, avà hè ora per mè d'andà à ritruvà à Fanù è po di cantà appena cun ellu. Ci ritruvemu dopu? Ci ritruvemu dopu. À vedeci, o zitè! À prestu, Francine. Sì digià quì? Iè, sò digià quì, sai chì? T'aghju da palesà qualcosa. Dimmi. Mentre ch'o facia l'arte plastiche, sò ghjunta à fà appena spia quì. È mi tricava di cantà cun voi. È aghju vistu chì c'eranu picculi prublemi di ghjustezza. Allora eiu ti prupongu di travaglià nant'à què, chì ne dici? Cantemu appena, cantemu un'infrasata à zitelli. Ah, andemu. Jean-Baptiste cumencia. A seconda strofa? Iè. In lu pianu ci sò tant'acelli è cantanu ancu e funtane. Bona. Ah nò, eiu dicu Stella. Trè, quattru. Nant'u pratu pascenu l'agnelli, portanu tintenne è campane. Brava. Brava. Antò, à tè. Antò. In lu pianu ci sò tant'acelli è cantanu ancu e funtane. Bravu, Antoine. À noi. A ghjumenta galoppa, galoppa, scultata da tanti cavalli. Ah oui, ragiò. Sò perfetti, sti zitelli. Aghju intesu propiu male, perchè chì cantate propiu, eh. Ma sapete di chì stagione si parla in sta canzona? Chì stagione hè in sta canzona? Di u veranu. Di u? Veranu. Iè, di u veranu. È cumu a sai chì hè di u veranu? Chì ci hè i fiori. Iè, ci sò i fiori, hè a stagione induve tutti i fiori rinviviscenu, è tutti sti culori, tutti sti prufumi. È chì hè a to stagione preferita à tè, per esempiu? L'inguernu. L'inguernu, perchè? Ti piace chì? A neve? Iè. Faci u schì? Iè. Oh. È à tè, tù ùn hai micca stagione preferita, nè? Nò, nò. È tù? L'estate. L'estate, oh, perchè? Perchè vò à u mare. Ah, sai nutà? Iè. Iè, quale hè chì t'hà amparatu à nutà à tè? Mamma. Mamma? Bravi. È tù? L'estate. L'estate dinò, per u mare dinò? Iè. Ah, ci trica d'esse l'estate, aghju capitu. Ma à mè mi trica piuttostu di cantà. Cantemu. Ah, cantemu tutta. A ci pigliemu sana? Tutta, tutta. Trè, quattru. Marc'Andria è Petru Simone andavanu inseme in u pianu. Caminendu strappavanu fiori è friscavanu pianu pianu. Marc'Andria è Petru Simone andavanu inseme in u pianu. In lu pianu ci sò tant'acelli è cantanu ancu e funtane. Nant'à u pratu pascenu l'agnelli, portanu tintenne è campane. In lu pianu ci sò tant'acelli è cantanu ancu e funtane. A ghjumenta galoppa, galoppa, scurtata da tanti cavalli. Senza sproni cù la chjoma sciolta, vanu in libertà per li guai. A ghjumenta galoppa, galoppa, scurtata da tanti cavalli. A ghjumenta galoppa, galoppa, scurtata da tanti cavalli. Chì piacè, mi trica d'esse di veranu, hai capitu? Iè. Allora, a ghjumenta galoppa, galoppa, ma ancu noi emu da galuppà, perchè chì a nostra Fabricuccia hè compia per oghje, emu da truvà l'amichi è ci emu da fà un bellu ritrattu, chì ne dite? Venite cù mè, o zitelli. Allora, venite. Allez. Venite à fà un bellu ritrattu, venite. Site pronti per u nostru ritrattu? Iè? Allora andemu.